Baji phum khai kokha khe wansa. Bari nok, nokhala kwlai kha jeba wansa hopong thumaliya TV khari kha. O Tipraland mankha ko hwnkhe chwngwi tongo tongma gana wansa rok. Khari kha ta wansa rok. Paragon wak tok kwrwi kha. Wak tani jaga, wak bwthari chalai kha, pun tani chalai kha, mwsalai kha, tera band party tani, mura muri mwsalai kha, Tipraland mankha, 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 nek tok tabuk nungwi tongo Tipraland mankha, o, mankha, mankha. Khushir juar, anonder juar. Tabuk khe Tipraland ni taisa nwng nirbachon bwskango thangwi, takhe nwng Tripura o ADC elaka strike tini ni bol rwkha ba, dak ba. Tipraland ni bwskango tei taisa borokno thumwi, ADC nirbachon chongmari parwnani otharwi Delhi o thangwi, Delhi ni BJP netribindorno hungkar. Chwng bai ADC elaka nistobdho khai rwkha, ekhon ADC elakar bhitore ekhono IPFT bahut hai idhar mein, isliye to 15 tarikh mein itna se bandh hua, itna successful bandh hua, bandh kiya hum log. Delhi thangwi kisa mosa manani ta. Seat bargaining khainani bakiye 22 ta seat chwngno ma rwna, naidi chini loge bwswk borok tong. Sara ADC elaka thom thom poribesh. Gari kaisa bo choliya, malkhung kaisa bo choliya, dokan pat, office, adalat somosto bondo khaikha chwng. Chini loge jono somorthon tongo, borok tongo. Delhi thangkha hingkhai saikha abono, wngkhe ba Delhi ni BJP neta rok bai sajakha, ye Tripura ka mamla hai, Tripura mein jaiye. Delhi o kok sajaknai se tongmaliya, Tripura thangkha hingkhai Tripura ni BJP ni netribrindo soho uboi dol ni norok salai di sajakha hingkhai. Mwkhang bwskango rok khe lebar song tai se kiphilwi ma tongkha Tripura. Tripura ni neta bai bwkhalaiya. Bahai je Biplab Deb bo ani bwskango tongwi se ano Tipraland mudda mein nahi hai, Tipraland nahi hai, hum log ka agenda mein hinwi sakhe ang phuru phuru sring sring nai ma tongkha tai hinwi si Debbarma. Tabuk ek khula khai nungwi tongma bo. Nirbachon no bwskango Tipraland no bwskango, Tipraland no bwskango tei chukti khai chwng nirbachon somjhota wngya. Kuno lekha kwrwi, kuno kagoj kwrwi, kuno potro kwrwi, kuno kichu chukti kwrwi. Amono bangna bole. Kintu nwng tabuk bwskango tei Tipraland chai hinwi taisa Tipraland nango hinwi sakhe borokno thokai rajniti. Takhuk bukhuk song. Abono jonogon mari naitrugwi tongo tabuk. 2000 salo thokok jamani kok borok bagiyo pogyo kha tabukno. 2000 salo ekta shokti phan bai, ukolni phan bai nwng khomota phaikha. Ani elakani kuni kwlai bai Hirendra Tripura, ADC ni chairman wngjakha. CM wngkha ta borok thangkha, saimaliya borok. Oi Upendra Debbarma, Upendra Reang, samungno kendro theke nirbachito MDC, IPFT ni MDC manbai hwnkhe ba o lamani it si khogwi manjai tongwi se bore MDC theke it churi bore, ita ki? Darba thanai police thangna hwnkhe sini tongkha. Are MDC jodi churi kore, ta amra kare chur dorta maro. Sao, ita ki ja? 5 bochor jekho bulaite, bulaite koibar jani CM poriborton wnglaikha. Sabono rwkhe khusi wngnai, santona wngnai, sabono rwkhe ADC no rokha wngnai, o ADC no rokha khaidi norokno nirbachon khaimani ba. Tamo nang ADC obosta, ADC obosta sarkar ses pai kata. Ni IPFT no tai isa khomota rwnai. Taisa chwng thokok janai. Taisa Tripura ni sorbonas ni lama chwng hugui rinai. Jonogonni abo tabuk bwskango abo proshno. Kaje Tipraland chai hini borok tai nini loge borok tongkha. Tipraland chai hingke Bidhan Tasing ani bukhuk sai thangkha. Bastob kok abo. Bidhan Sabha bisingo thangwi, Bidhan Sabha, Sabha thangba, ang thangmaya Bidhan Sabha. Chini tabuk GS borok gwnang GS bo thangmaya. Jotokhon rwma porjonto jonogon vote rwgwi nirbachito ekjon bidhayok hisebe sanamwi oi ain sabha thangwi kok sajanai odhikar riya hingkhai thangwi saimaya. Nini aat jon bidayok MLA tabuk tongo. O ain sobha thangwi kaham hamya kok sanani bagwi nono jonogon khomota rikha. Kok sanani odhikar rikha. Tipraland chwng nango, Tipraland ma rinai, nwng kok sanani odhikar rikha. Keno Bidhan Sabha thangwi ekta kok sanani saimaliya nwng? Muktwi thangjak twi tong bar. Ei je obostha, IPFT, tabuk ADC phaikhai vote sanno vote nai. Obo bahai khe wngnai ba? Aswk borok to aswk buka kwrwi kha, tabuk duniya taibo ta adunik jug wngwi thangkha, akorni jug wngwi thangkha. Sabka saath, sabka bikas, beti padhao, beti bachao. Bamfrontni amolo borok bwrwi rok rape khaijakha. Borok rok sal kwthang kwthang tok bwrwi rok nokhor maliya. Nirapotta kwrwi kha Bamfrontni amolo. Tabuk poriborton wngya bwle. Nini BJP IPFT sorkar beti bachao beti padhao hwnwi samani, tabuk tamo chini bwrwi rok tabuk bono nirapotta kwrwi, tamoni bai rape khaijak, tamoni bai nirapotta kwrwi wng bini. Khana bo chwng tabuk tabuk. Tabuk ekta rape case, kuno ekta rape case ni suraha ekta bichar khaimaya. Chakri ni kok to sai lab kwrwi kha abo. Je sikla charai jubok rok, sikkito jubok, bekar jubok rok, chini 35-36 hajar backlog chakri tong phano se chini borok rok chwrai rok chakri manliya. Chakri rijakliya. Abono se Biplab Kumar Deb mukhyamantri oi Udaipur wngwi sai tongkha. এই সরকার আসার পরে আমরা 10,000 কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা করেছি। 10,000 বেকার যুবক যুবতীদেরকে আমরা চাকরি দিয়ে দিচ্ছি। BJP সবার সাথে সবার যখন borok bai kam khainai, amtwi tatal kok sai se borok no. Sabo sabo chakri mankha? Sara Tripura rajyo ni nwng poriskar khe ma sanai tabuk Biplab Kumar Deb BJP. Nini unnoyon, bo jaga unnoyon wngkha tabuk. Tamo poristiti srishti wngkha. Er moddhe je bortoman je poristiti srishti wngkha abo, ei je COVID-19 corona virus hinwi nini sorkar siddhanto khaikha, jara COVID-19 thwinai 10,000, 10 lokho, 10 lokho sorkari arthik onudan rinai hinwi ghosona khaikha nini sorkar. Tabuk COVID-19 e sobche prothom je thwinai, poila je thwinai, abo ani Sodor Uttorni borok Biswa Kumar Debbarma, poila thwinai corona virus COVID-19. 10 lokho rang mankha, ridi rijakha sorkar bai, rijakya. ও তারপর ও বুকো, বন্ধুগণ, আপনারা বাইরে আসবেন না, বাইরে নামবেন না, ঘরের ভেতরে থাকুন। Bazar ta nokhordi, bazar puro simsan. Lockdown khaijakha, ma khai bujaknai. Nogo tongdi siring siring, COVID-19 ei je corona no kirijadi, nini rog baire ta soraidi, baireni rog nini nogo ta tubudi hinwi sorkar prochar awai khaiwi saka. Tamo saka, 10 mendej, 10 mendej, 10 mendej khe jara regani kam khainai rok, sromik rok borokno 10 mendej khe rang, regani rang bai. Saka na bole sorkar, magna mairok 5 kg, 5 kg rijaknai. BPL jara tongnai khe borok pura no BPL magna. Abo tei sajakha, toktwi 42 thang toktwi rinani, ICDS prokolponi madhyome, ICDS ni madhyome thok 1 liter rinani, mane mankha abo, sabo mankha, ani elaka manmani hingkhe mondol committee ni president se manu. Kintu gorib borok mwsaya bini dorkar proyojon borok le maliya. Hingkhe ba borok ba joliya tongmani bai joliya tongna ba BJP no. O ma, nokni si ma nokhorliya, hai ma nokhorya, ortho tisi nungya, phalwi chanai borok rok nungya, ma phalliya. Karon bini bohok wngya, muya phalwi se bini bohok wngnai. Amtwi hai onek har elakani borok rok tongo. Kothin poristitini bising chini borok rok. Utpadito phosol, huk khai chanai, bini ta khamrok phalmaliya, bini bwthairok phalmaliya, emotwi poristiti poribesh thangkha. Tabuk 10 lokho rang rwdi hinmale tale rwdi ya, tabuk 306 jononi upore thwikhana borok COVID-19 o Tripura rajyo. Masa borok bo manya. Thik ase, chini borokno riliya. Jara Te koi gelo taka? Bo thangka rang nini? Kendro sorkar dewa prokolpo, kendro sorkar dewa arthik onudan, bo thangka? Joto bagwi chalai. Ei BJP no ki aro vote rwnai? Abo to, abo bono proshno. Nukhung Hamari Prokolpo, Radhacharan Babuni dol. তার যে, ইস, আমরা সবার হাতে যদি এটা দিতাম, আমরা মানুষ পাইল না তো। কত? 51 কোটি না। Tamo se salaio Radhacharan Babu, তারা আমরা পার্টি আসলে বহুত ভুল কাজ করে গেছে। কি ভুল কাজ করছে? ভালো তো কাজ করছে। 51 কোটি টাকা দিয়া লাইছে বিজেপি সরকার, এখন তো ইয়ে সরকার, কি বলে, গভর্নর অধীনে। 51 কোটি ni bisingo siddhanto nakha prottek VC 587 ni, 587 VC ni bisingo prottek VC o kainwi, kainwi, kainwi Nukhung Hamari Prokolponi auto rwnani bagwi. Auto already rijakha, saimanya ei elaka jodi rijakha, rijakha, kintu already 587 village committee o kainwi, kainwi auto rijakha, prottekta auto ni mullo wngkha 1,30,000. Hinkhe 1,30,000 ni kainwi kainwi auto ni hisab phaikha khe bwswk phai 7 koti 63 lokho 10 hajar rang khorcho wngo. 51 koti ni baki rang bor thangkha. Huluk, huluk, huluk khe se muluk si ble, o IPFT BJP sorkar ba. Saiman tongkha borok. BJP ni neta auto mano. Poddo Bikash Tripura, auto malik, auto to raliya, tai masano phalwi 1,30,000 rang laikhe. Dor Babu Tripura, BJP ni Jubo Morcha ni Mondol Sompadok, nai paikha rang. Abo tei khe se baba se rang, sal kwthang kwthang, bari rang ni phulno phulno phulno. Ei je rakkhosni dol, borokno nukai se BJP, IPFT no khomota tibinai. Jonogon aboni bagwi tabuk sabo je khomota poriborton BJP ebong IPFT no rukhinani bagwi tabuk je bortoman ekta chwng nuton porikolpona, nuton uddog nagwi borokni bwskango chwng abokmani je tridoliyo ekta jot khaiwi je borokni abo khainani bagwi abono borok tabuk biswas jaigai jaigai tabuk kotor kotor meeting misil tabuk choli tongkha. Kaje tabuk bo bwswk ani INPT khainai joto bwrwi, joto chini workers, jubok, joto ang koinani muchugo. Takhuk bukhuk chong, para amtwi ma thangnai, prochar tongma khainai. Kaisa tubui ekta kok ang udin bang saka, tini bo kokno sanani. Thalsora bazar Mairang twisa chini elaka bo, Gobindabari ganago, Samunu theke Gobindabari thanani hwnkhe, kwchar maje ekta yagra phaising ekta bo tongo, abo khe Thalsora Mairang twisa hwno. Prai 31 kilometer Samunu theke aro. Tabuk to gari gura cholaikha, aphuru gari gura kwrwi himwi thangna nango organize khainani bagwi. Organize er khetre ekdin thangkha aro. O gana khe Bidya Kumar Wajapara, abono Bidya Kumar Wajapara hwno. Aro thangwi thangkha ta, thangwi aswk meeting jagao aswk lekha meeting o borok phaiya ko twi nwngkha. Gana khe gana, abo khe school kha. School o master phwrwngwi tongo, namta phwrwngwi tongo satro no. Dui eke dui, dui dugune tin, hwnkhe ma satro saka, o satro, "Sir, aro to dui dugune char se swijak bwle." "Hey, ang ja sama porinai, ang se master, nwng ni master ba?" Hinwi chwrai no. Abo khwnarok muni yapui, o master ni chehara le bahai wngkha, kisa phainai gana ni thangkha ta. Thangkha hwnkhe, nukha ta bono master, "Nwng di master?" Hwnkhe chini Tipra rok kok no kisa kisa phero. Jemon sodor uttor ni kok bai, o sodor dokhin ni, sodor pub ni kisa kisa phero suro. Hwnkhe oro borok khe Aslong somproday ba. Hwnkhe thangkha, "O master, nwng di master?" Hwnkhe ang swngkha hwnkhe, "Ang phale," hinwi sao master. Mane Aslong kok bai ang se master. "Ba, nwng kaham kaham phwrwng ble." "A phwrwngya do," hinwi sao. Jomotia surgo kisa kisa thango. Hwnkhe, Bo master bai chukti wngjak, bo ekjon proxy master. Bo master hwnkhe sodorni borok. Borok posting khlai khe boro school thanang ba, bini beton theke aphuru ang se 1000, 1000, o master no risi bo proxy khai nago hwnkhe phwrwngno hwnkhe ba, 1000 rang bai bo bai chukti paijago. Ang ja phwrwngnai ang chukti si maya, ang ja phwrwngnai abono bo si mananai. Hwnkhe bo dui dugune tin, hwnkhe bo si mananai ja. Hwnkhe satro kaham hamya bo siliya, dui eke dui, dui dugune tin, hwnkhe satro bo bini loge loge, dui dugune tin, dui dugune tin, pass wngjago ta. Hwnkhe ang bo nugwi abono joto phwrwngdi, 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 karon hwnkhe master kwrwi abo. Ontoto khe hamya phwrwng phano bini okhor gyan to bini abo phaio. Abono ma uansukha ta ang bo. Phwrwngdi, phwrwngdi, kaham kaham phwrwngdi. Ni ang bo tai se, kha phurjai se bono hambai ma rwgwi ma phaikha ta. Karon master kwrwi bagwi elak tongo. Takhuk bukhuk song ang kokno ang sanai. 2000 theke tabuk porjonto onek master wngkha, rajnitik master. Kaisa sajaka INPT neta rok Bijoynathni dol, Jagadish Debbarmani dol rok ba rang chanai dol se bole. Election phaikha o Congress bai attack khaikha, rang chanai rok se bole. Saka, para amtwi berai berai saka tongo. O borok rokno chwng tamo sana, chwng rang chanai dol hwnkhe nini le tamo tai N.C. Debbarmani, nini ta IPFT le tamo dol abo rang. Nwng ba sudu monoknai, monoknai chwng le chakhani kisa kisa chaphano nwng le monoknai dol se bwle. Ha? 22 ta ason maya khe nwng election bachaya, 11 ta ason mankhe nwng ma bachanai. Ang guarantee rwi sao, IPFT ni kono lama kwrwi, jodi BJP bai attack khai maya hwnkhe. Ukologo rang, are taka bisulo rang ladi, are 11 ta 12 ta seat phano nwng bosina kita, Bidhan Sabha bosina. Ba, 20 ta seat ni bisingo 16 ta seat maya khe bwsa bwsa ya bro. Tamo khe nwng noita seat bai bosima khai khe sa. O logi mene tiyar khe tongo, orthat rang ni puja tongo. Aro durbolota khe o jaga se. Mane dhormo sabo se ektai matro oi ortho. Tini Delhi thangmani obo se ortho. Obo nangya master chini para amchai gila tongo tabukno. Bor thana. Dui dugune tin hinde master rok. Amtai gila jemon rajniti khaimane ba. Nini tamo achievement rok tamo tamo chini samaro. Ekta chini chikon ekta workers, INPT ni workers. Bwkha khulwi kok samano, kubui kokno saimano. Nije rangkhok tinta seat twi rwphainai nwng pode kokha. Nwng N.C. Debbarma nwng IPFT pode kokha bono tinta seat twi rwphaimani. Tripura rajyo 17 ta seat tongmani tabuk 20 ta seat tongkha, tinta seat bari rwjakha. Nwng kokya de abo, pode kokha bo. Swngmano chwng. ADC tini chongmani bwskango ADC saboni mari. 1984 sal 23 tarik August Srimoti Indira Gandhi bai Shyama Charan Tripurani netritwe TUJS borokni chuktir madhyome tini swsasito jela porishod Tripura rajyo chini borokno rokha khainani hinwi sangbidhanik khajak ekta rokha kobos hisabe chini mano. Kwbangma bodol sorkar chakha. 1990 sal theke 1995 sal chini GS chairman INPT Congress kathajak, TUJS kathajak, 800 ni upore chakri ri khlai thangkha ADC elaka o. Tabuk bortoman BJP, CPM sorkar chai thangkha, nwng le koijono chakri ri khlai kha? Tabuk se 8000 moto post khali tongmani se nwng tabuk se sai tongo, o chwng chakri rijak liya, sabo siba chwng khomota chwng tongnai hwnwi. Sabon bai khani tongkha bro. O kokno kiching pok ya. Iki kokno kiching pok thangni ba. Nwng nini ADC elaka o roster protha chalu khaikha. 100 jon kormochari nakha, hinkhe matro chini borok 31 jon manai, baki 69 jon manai buini bwsa. Nwng ADC o, nwng Radha Charan Debbarma, nwng Obor Debbarma, ain pass khaijak, ADC o nwng prostab pass khaijak, nwng bahai khe chakri nanai sa? 8000 ni chakri nakha khe joto bebak wansa chakri nakha. General chakri manai, chini borok manai de abo, chini borok manya. Kaje nwng bahai khe chakri rwnai sa abo? Tabo BJP sorkar phaikai, IPFT sorkar phaikai bo oi ekoi obostha wngnai. আরে ও আগরতলা ni borok no thangwi aro chakri rinai ADC. আরে state government e to chakri dite পারতেছে না, টাকা নাই, অর্থ নাই, ADC তে টাকা আছে, অর্থ আছে, কাজে ADC এলাকার মধ্যে আমার আগরতলা রামনগর থেকে কিছু বেকার যুবক আছে, তাদেরকে চাকরি দিয়ে দাও। Order phaisinai ta. Nwng abono soijo khaimanai de tako? Abono soijo khaimanai kaje IPFT BJP no kono obosthay sorkar tatubuni bagwi tini grame gonje elakay elakay chwng tini prochar khaiwi. Ektai lama, ektai lokkhyo, je IPFT ni lama. Ebong tridoliyo jot ni je lama, ei lama no chwng prochar khai tongma. Abono koyo, ebong tini theke asa khaio, tini theke ang chongo je chini workers rok para para thangwi chwng prochar ma khai, prochar madhyom no kaya khe ma tisanai, ebong procharer madhyomer bisingo kubui kokno sagwi Tripura hago jebhabe bibhranto khaikha, ei bibhranto ni ekmatro muktir upai je bwskango chongmari ADC ni chwng khomota dokhol ma khainai. ADC jodi khomota dokhol khaiya wngkhai, oi tasing sai thangkha, ei je tabuk nini ani jaga segwi tabuk buini basano paijani je odhikar rijakmani, kebol ekta sorkar, rajoswo montri, chini NC Debbarma, boyosko probin, bono montri Mebar Kumar Jamatia, othocho noni bwskango tonwi tini wansarokno buino 1960 sonni je jaga ain, TLR ebong TLR Act jeta ain no longhon khai tini buini basano jaga rwnai bai nwng siddhanto naman. Nini kono protibad kwrwi, nini kono awaj kwrwi kha. Tabuk jeti Mondol kotrik jebhabe mitha bhabe Tripura rajyoni itihasno kolonkito khaiwi, ekta bikrito khai tabuk oi sabuk jamani, nini kono awaj kwrwi, nini kono khorang kwrwi, nini kono protibad kwrwi, bahai jara IPFT abo. Kaje takhuk bukhuk song, ei somosto nangkukmani kokno chwng pirwi jonogonni bwskango chwng ma thanai je bwskango ektai matro lokho INPT ni mari, INPT nirbachito ma khainai ebong ADC ni rokha ma khainai, ADC rokha wngkhai chini borok dopha rokha wngnai. Ei ADC tabuk ei Shyamacharan Tripura ni netrite, TUJS ni netrite, tini ADC gothon khaijakmani bagwino oi kendra sorkar emon ekta sorbanasa bill twi phaikha, NRC, ki bola? CAB, CAB, tabuk CAA wngkha bono. Ei CAA chini ADC elaka bisingo ei aino chalu khaimaya. Je somosto ADC elaka, je somosto inner line permit elakago, ei jagao ei ain projujjo ya, ei tini ADC jodi kwrwi khai, sara Tripura rajyo ei ain chalu wngkhamo, ebong ADC moto ebo chini borokno chwng rokha khaimaya mo. Abo poriskar. Kaje takhuk bukhuk song, chini chongmari, bwskang je chongmari, abo khub guruttopurno chongmari, ei chongmari o joto kormi, joto neta, joto netri, bwskango ri khagwi nokhorwi chini party ebong chini je wansukmani tridolni jotni prarthi rokno chwng bai rigwi kwplai ma khaina.